Tortillas calientitas. Tortillas. El volcán. A sus órdenes. Piensa Gas Luz. Pedidos 494-112-5202 o llena tu garrafón en Emiliano Zapata, número 105 del fraccionamiento Guadalupe. Agua cero. Agua purificada extra pura a sus órdenes. El agua que ven todo borroso o empañado, empieza usted a notar que los ojos le duelen, le arden o le lagrimean. Aplíquese estas gotas y verá usted que con una o dos aplicaciones sentirá alivio y descanso en sus ojos. Lleve usted un frasco gotero por únicamente 30 pesos. ¿Padece usted de su vista cansada, borrosa o empañada o irritada? Aplíquese las gotas naturales Plus con aloe. ¿Cuántas personas se quejan de la vista? Usted, señora, o usted, señor, que de una cuadra a otra no ve bien, ve todo borroso, empañado o nublado. ¿Ha notado que cada día la vista le empieza a disminuir? Cúrese a tiempo aplicándose las gotas naturales Plus con aloe. Lleve usted un frasco gotero por únicamente 30 pesos. Usted, señora, o usted, señor, tiene comezón o ardor o lagrimoso los ojos o algún aire que agarró o tiene una fuerte punzada, aplíquese en estos momentos las gotas naturales Plus con aloe. Estas gotas es lo más bueno, es lo más nuevo que hay para el rápido alivio de sus ojos, nariz y oídos, ya que es un producto 100% natural que les vitamina el nervio óptico, porque hay mucha gente, personas adultas o niños, que no se dan cuenta que en ocasiones les arde o les duele la vista. Hay que tener mucho cuidado, porque puede ser el principio de cataratas, de nube o carnosidad. Es muy importante curarse a tiempo con estas gotas para nube, carnosidad,